Fakta atau mitos? Batuk dan pilek dapat sembuh tanpa obat. Itu fakta. Tubuh dapat menyembuhkan diri dari batuk dan pilek tanpa obat. 1. Sistem imun bereaksi. Tubuh mendeteksi virus atau bakteri dan mengaktifkan sistem imun untuk melawan infeksi. 2. Produksi mukus meningkat. Saluran pernapasan memproduksi lebih banyak mukus untuk mencegah patogen dan menjaga kelembapan. 3. Peradangan dan pembengkakan. Pembuluh darah melebar, meningkatkan aliran darah ke area terinfeksi untuk membantu penyembuhan. 4. Peningkatan suhu tubuh. Tubuh mungkin mengalami demam ringan sebagai respon untuk membunuh patogen. 5. Proses penyembuhan. Setelah beberapa hari, sistem imun berhasil mengeliminasi patogen, tubuh pulih.